ជម្រាបសួរអ្នកនរគ្នាស្វាគមន៍ជាថ្មីមកកាន់ Channel Mobile Star បាទយើងជួបគ្នាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយថ្ងៃនេះហើយក៏ជួបគ្នាជាថ្មីជាមួយនឹង Mobile Star ដែល Mobile Star នឹងលើកយកនៅ Tweak ចំនួន5យកមកចែកជូនអ្នកនរគ្នាដើម្បីបានជាចំណេះដឹងនៅក្នុងការលេង Style ទូរស័ព្ទ iPhone ដែល Jailbreak ហើយបាទអញ្ចឹងតើ Tweak ចំនួន5ដែល Mobile Star នឹងធ្វើការបង្ហាញអ្នកនរគ្នានោះមានអ្វីខ្លះក៏សូមតាមដានជាមួយនឹងការបង្ហាញរបស់ Mobile Style ដូចតទៅបាទអញ្ចឹង Tweak ទី1ដែល Mobile Style ចង់បង្ហាញរបស់គ្នាក្នុងការលេង Style ទូរស័ព្ទដៃ iPhone នោះគឺ Tweak ដែលអាចឲ្យយើងលេង Style Icon នៅលើទូរស័ព្ទដៃ iPhone របស់យើងឲ្យមានជាស្រមោលដូចនេះបាទឲ្យមានជាស្រមោលដូចនេះដូចជាអ្នកនរគ្នាបានឃើញហើយបាទមានស្រមោលដូចហ្នឹងអញ្ចឹងតើ Tweak ដែលអាចលេង Style ស្រមោល Icon នៅលើទូរស័ព្ទដៃ iPhone របស់យើងនៅ Home Screen នៅលើទូរស័ព្ទ iPhone របស់យើងគឺជា Tweak away បាទអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាគ្រាន់តែចូលទៅកាន់ site នេះហើយធ្វើការ install នៅ Tweak មួយដែលគេដាក់ឈ្មោះថាអូខេicon shadow បាទ icon shadow នេះនៅចំដៃដែលខ្ញុំចង្អុលនេះបាទពេលយើង install ហើយយើងចូលមកកាន់ setting ដើម្បីបើកវាមកបាទយើងចេញបែបវានឹងចេញមកបែបនេះហើយកន្លែងនេះយើងធ្វើការបើក enable shadow in dock បាទន័យថាឲ្យមាន icon ហ្នឹងមានស្រមោលនៅក្នុងរបាត dock របស់យើងកន្លែង shadow infinite in test city នេះបាទយើងបើកវាអស់ចឹងមកដើម្បីឲ្យវាមើលឃើញស្រមោល icon នឹងច្បាស់ហើយ horizontal shadow នេះយើងអាចបាត់ក៏បានបាទអាកន្លែងពីរខាងក្រោមនេះគឺជាទីតាំងរបស់ស្រមោលបើសិនជាយើងបាត់មួយត្រូវបើកមួយបាទបាត់មួយត្រូវបើកមួយបាទដើម្បីកុំឲ្យវាជន់គ្នាអូខេហើយបន្ទាប់ពីយើងធ្វើការកំណត់រួចរាល់ហើយយើងចុចលើពាក្យថា respring មកវានឹងធ្វើការដំណើរការទៅលើ icon របស់យើងបាទអូខេណា Tweak មួយទៀតដែល Mobile Style ចង់បង្ហាញនៅក្នុងការលេង Style iPhone របស់យើងដែរនោះគឺបាទគឺ Tweak ដែលអាចធ្វើការកំណត់នៅ Control Center របស់យើងបាទ Control Center របស់យើងបាទឲ្យវាមានលក្ខណៈបែបនេះបាទយើងឃើញហើយថា Control Center របស់យើងជាទូទៅបាទអា menu stick នេះគឺនៅខាងដើមខាងលើនេះបាទហើយសេវានេះគឺនៅជាមួយគ្នាបន្ទាប់មក control volume បတ်បើកនិង brightness នេះគឺនៅចំខាងនេះប៉ុន្តែ Tweak នេះយើងអាចធ្វើការកំណត់នៅ control center របស់យើងម្ដងទៀតបាទឲ្យមានលក្ខណៈផ្លែកផ្លែងចឹងហ្នឹងឧទាហរណ៍យើងចូលទៅកាន់ site របស់យើងហើយយើងធ្វើការ download នៅ Tweak ដែលមានឈ្មោះថា better cc xi ញ៉ៃបាទអញ្ចឹងពេលយើង download ហើយយើងចូលទៅកាន់វាដើម្បីធ្វើការកំណត់កលាញ់ model size នេះបាទយើងអាចជ្រើសរើសប្រភេទ model size ដែលយើងស្រឡាញ់បាទដើម្បីកំណត់លក្ខណៈរបស់វាណាហើយកលាញ់ model model size ខាងក្រោមនេះក៏អញ្ចឹងដែរយើងអាចធ្វើការកំណត់វាពេលយើងកំណត់វាចប់សព្វគ្រប់ហើយយើងចុចលើពាក្យថា respring មកអូខេបាទហ្នឹង Tweak ទី2Tweak ទី3នោះគឺជាលក្ខណៈមួយដែលមានលក្ខណៈបែបនេះបាទឧទាហរណ៍យើងធ្វើការបើក app ណាមួយបាទហើយយើងធ្វើការបិទវាទៅវិញទៅវាចូលទៅវិញលក្ខណៈជា slide បែបនេះបាទឬក៏យើងបើកមួយទៅបាទអញ្ចឹងរញទៅមានលក្ខណៈជា slide បែបហ្នឹងហើយនៅពេលដែលយើងចូលទៅកាន់ multitasking បាទយើងនឹងឃើញរបាការងាររបស់យើងហ្នឹងវាលេចចេញមកបែបនេះបាទលេចចេញមកបែបហ្នឹងហើយបាទលេចចេញមកបែបហ្នឹងហើយវាមានឈ្មោះនៅខាងក្រោមបាទខាងក្រោម app ហ្នឹងនីមួយៗរបាហ្នឹងនីមួយៗទៀតផងបាទអញ្ចឹងនេះគឺជា Tweak ទី3ដែល Mobile Style ចង់បង្ហាញបាទ Mobile Style ចង់បង្ហាញបាទ Tweak ទី4នោះគឺលក្ខណៈមួយដែលយើងអាចធ្វើការសាកថ្មទៅលើទូរស័ព្ទដៃរបស់យើងដែលធ្វើឲ្យយើងនឹងមានបានន័យថាពេលសាកថ្មទៅវាលោតជាលក្ខណៈ animation នៅក្នុងទូរស័ព្ទដៃរបស់យើងឧទាហរណ៍ពេលយើងធ្វើការសាកថ្មទូរស័ព្ទដៃរបស់យើងអូខេធ្វើការសាកថ្មទូរស័ព្ទដៃរបស់យើងបាទពេលយើងសាកថ្មបែបហ្នឹងទៅបាទទូរស័ព្ទដៃរបស់យើងចាប់ផ្ដើមលោតនៅលក្ខណៈscreen saver បង្ហាញនៅភាគរយថ្មហើយនឹងបង្ហាញនៅបាទរូបភាព
download chỉ là cái animation sát sát bạn này bạn animation sát sát bạn này bạn chẳng dừng ai thưa cả cầm nát nữa animation năng bán hãy đam bay lên style nè nè học hết ra tại download việc mới đam miên cho một thời chat animation này và hai dừng ai cho từ thưa cả cầm nát bỏ vía là thưa cả cầm nát vía và đôi được trong hàng chấn enable on lock screen dùng bao vía máu always on hay được cả lộc nít dương bạc quy máu lộc to animate sleep after animate chẳng hạn đấy ok hay cả lại nhà background nít dương ai thưa ca cầm nốt for background nắng từ tam ở quay để dương sờ lạnh ok dương ở thì hơi dương bạc background dương chọn bàn background for kill và dương bạc viên chân máu và hay cả lại nhà background color nít cả dương ai thưa ca cầm nốt về bàn đá dương chọn bàn background chế bộ ấy nhưng bạc về máu thì họ trong bàn chỉ bỏ lương mà được xây dựng đó và dân cầm nạp về và hai cái line animate nếu dân ai chụp ca chơi được bàn chỉ lệ cả nè và rút hiệp animation là vay mối để dân sản lãnh và giờ bỏ lương trong máu và rất co ní và cứ bàn này thà hàng trung ní hàng khang ní vi tranh màu trắng watch OS ní và vi tranh màu chỉ lệ cả nè bạn ní ok và apple flower ní cứ vị tranh màu chỉ lệ cái nạn bạn ní đôi chỉ bạn khơi một bàn mình nắng và bạn khơi một bàn mình nắng ok hai bữa toa mặt tiếp dương archer chỉ lệ cái nạn chỉ ca sạ thamo mơ khơi bạn ní có bán đấy sạ thamo mơ khơi bạn ní có bán bạn chắc ở quay thì dương sờ láng dương chơi được tam năng tới với miền animation tràn và rất có dương chơi được chỉ lệ cái nạn bạn ní có bán đấy và lệ là bạn nâng và chẳng chứ viên miên animation tràn xâm ra bây giờ phương ca chơi rớt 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 dương dơ chỉ lệ là bạn ní và chẳng dương sở lãnh mùi ná dương chơi rớt rớt mùi năng tờ và sở lãnh mùi ná dương chơi rớt rớt mùi năng tờ và ở tiêu hợp trong chơi rớt rớt apple flower này chó và viên miên lệ là xa trên kế không chẳng nào nắng và chẳng dương phê dương cầm nọt chẳng hái phê dương phương ca xa thơm mò tới thơm mò tu sạp đầy bỏ dương nâng nâng phê xa tu sạp đầy bỏ dương phê xa tới viên nâng lột animation và viên nâng lột animation thế dương chạy sao viên tới và viên nâng lột animation mà xa xa bạc nâng hái phê dương phương ca xa thơm mò tu sạp đầy ok hai nâng thuyết tìm mùi tiết đang chỉ thuyết trong cao nó cứ một bài sao trong mong hán cứ thích mũi đầy minh lệ cả nạ bạp ní ok minh lệ cả nạ bạp nắng dương ok chạm tích dương thưa ca đầm riêp icon là lửa home screen bảo dương nắng ở minh lệ cả nạ chìa lì bà ở minh lệ cả nạ chìa lì ok rong chạm tích sân tới bà xong thưa ca đầm nạ ép nắng sân ok cứ được biết lên style home screen bảo dưỡng và nó là tụ sạp đài bảo dưỡng nắng ở miễn là cả nạn chia lịch bạp này và chia lịch bạp này bạn chẳng ở cái lái những video sẽ nhà demo được xa thuyết nắng kia ai ra lại cả free hay bật sân chế trong bạc sẽ nhà demo nắng như thở tình với phần tay dân bạc tên tế và phần nắng có dân ai thưa ca lên style nè lựa tụ sập đại iPhone dương bàn phong đại và chẳng nơi bây giờ dương bạc home home li lựa tụ sập iPhone tới icon bỏ chứng cứ bật sạch đầu rồi và chẳng đảm bay download đảm bay lên thuyết web năng bán dương thử download nó cam thì nó thuyết muối và đó lên style home li icon lựa tụ sập đại dương chẳng bán dương download nơi thuyết mới đây cái đặt tha home list và home list demo này ấy và hai nâng thuyết tiếng Anh nâng mobile stand mình thưa cả đặt link được trong description làm bài dương mới ok và dương download hết dương cho tất cả setting làm bài thưa cả cầm nọt view tới và chẳng dương cầm nọt tất cả mà quay thì dương sánh cầm nọt sạc mưa tới và tập top máu về dương cầm nọt hết dương cho lưu biệt tha respring này ấy. Ok bạn chẳng một bài sao mình bạch bằng hai nhầm pi cả cầm nọt hôm ly không tiếp dương là bật cắt chia chạy hết ok
โอเคขอบคุณสำหรับการตามด้านตัวสนาการมองหารบมบัสตาร์ทั้งนั้นมีแต่ปัญหาเด็กขอช่วยยนะก็สมัครเชื่อใจปีนี้พิมบัสตาร์ก็สมจุ่มเรียบจุ่มในวิดีโอเล็กๆเดียว